¿Qué trae Mara Sonic para traerme de sorpresa? Me sigo preguntando, ¿cuándo llegará Sonic aquí a casa? Y se ve un poco la tele. Aquí está el control. Pip. Programa de televisión. Mejor la apago. Pip. Seguiré esperando. Sonic seguro ya llegará pronto. ¿Y bien, Sonic, qué trajiste? Te dije que tenía una sorpresa, no que traía algo. Ah, ¿y cuál es la sorpresa? Te la diré y la diré al público en 3. Bueno, en realidad si ven aquí abajo. Aquí. Está el título. Bueno, el público ya lo sabe, pero tú no, Knuckles. Ok, te lo diré en 3, 2, 1. ¡Iramos a fogata! ¿Qué es eso? ¿En serio no conoces? Bueno, también es normal que no lo conozcas, porque estamos en el 2024 y fogata se abrió en el 2021. O sea, ¿cómo quieres que lo descubra en 3 años? Bueno, creo que la mayoría del público lo conoce. ¿O no? Bueno, yo creo que muchos fueron a ese restaurante. De hecho, el que está grabando es el hijo del dueño de ese local. Sí, es cierto. Espera, ¿en serio? O sea, tú, el que estás ahí, el que estás grabando. O sea, ¿yo? Sí, yo soy el hijo del dueño de ese local. Ok. Pero no me refería a ti, el público. Me refería a ti, el que estás grabando. O sea, ¿yo? Sí. Ok, Knuckles, ¿estás listo para ir? Sí, claro. Ok. Vamos, espera. Necesitamos que bajen nuestros padres. Veremos un poco de televisión. A ver si esto es lo que salió en la grabación. Bueno, creo que algo así es lo que pasó. No, exactamente. ¡Hey, amigo! ¿Qué ocurre? Bien, chicos, ¿a que no adivinan lo que acabo de conseguir? ¿Uvas? Mejor aún. ¡Sí! ¿Cómo los conseguiste? Yo. No quieres saberlo. ¿A qué hora comienza la película? Veamos. A las 7 de la tarde. ¿A las 7 de la tarde? Sí. Cálmense, es una pena. Ya vamos a ir. Ahí. Say Go. that time. Go. Ok. ¿Listos? Para ir a fogata. ¿En qué nos vamos todo auto? Exacto. Que en el auto de nuestra mamá. Nuestra mamá en el auto. ¿Estás seguro que en el auto?
¿En qué momento? Ah, cierto. Nuestros abuelos ya están en fogata. Bueno, una cosa espero que te guste. Tal vez tú no hayas ido, pero yo sí. ¿Cuántas veces has ido? Muchas. Voy a imaginar como 100 veces. Ah, ok. ¿En qué nos vamos? ¿En tu auto o en el auto de papá? Ok. Ok. No se ve nada. Pero ahora sí se ve. Ay, ay, ay. Está prendido mi intento. Que domina mis mentiras con solo tocar mi piel. Abrimos la ventana. Pipe. Cerramos la ventana. ¿Cuál farmacia? No la cierres tanto. Ábrelo un poco más. Ok, a la carga. Eso es suficiente. ¿Verdad? Sí. Sí. ¿Qué estás haciendo un video? Exacto. Ahora no se me da cuenta de eso. Ya quiero saber cómo sale el final. Ay, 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 ay. Parece un poco. Aquí es donde van a conocer nuestro barrio. Y bueno, sin flash. Sí, está bien. Sí, como siempre. Este es nuestro barrio. ¿Les gusta? Catedral o punto. Llegamos al punto ¿En serio acá nos vamos a bajar? Bueno, es mejor una mejor aventura que tardar menos. Así el video se alarga más. Ah. Gracias, mamá, por dejarnos solos acá en el auto. Punto 28 millones. 200 millones. Obviamente un heredero, papá. El flash molesta más. ¿Y qué querés que haga? Ay, bueno. Pero ¿Qué? mañana otro día más de escuela. Ya sé, ¿Ah? ya sé. Pero por suerte ya no tanto frío para sufrir a la mañana, ¿verdad? Por suerte. Porque ya era hinchabola eso, ¿verdad? Sí, ¿Ah? sí. Papá, cometiste otro error. Te subiste al auto de mamá y a vos no te gusta el olor de... Canela y manzana. Sí, ¿No? sí. Te hubieras ido vos en tu camioneta y nosotros en el auto de mamá. Y abuela y abuelo en el auto de mi abuela, ¿verdad? Ay, papá, ¿por qué cerrar mi ventana? Me gusta la brisa. Porque alguien puede estirarte el celular y correr. Ah, cierto. Bueno, por lo menos puedo grabar por a través de la ventana, papá. Así se ve muy específico. Todo. No sabía. Porque yo con mi cara
Veo algo que así las cosas, no así tan específico. Yo veo algo así las cosas. Ok. Tengo algo más para decir. No veo nada. Es broma. Ay, papá, ¿te importaría prender el aire, por favor? Na, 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 na. Ay, ya se está tardando un buen rato, mamá. ¿Cuándo será que volverá? Tarda mucho. Por favor, que ya mismo. Vamos. Ay, estoy cansado. Por favor, déjame. Diálogo masculino versus ser femenino. Diálogo masculino versus ser femenino. ¿Qué onda, amor? ¿Cómo te fue hoy? Bien, ¿a ti? Ok, qué padre. ¿Tú vamos? Diálogo masculino. Equipo más pecho frío de cada país de Sudamérica. Otra vez para el mapa. De Colombia, triple empate. Millonarios, Medellín, Deportivo Cali. En Venezuela, Táchira, Caracas. Sí, es un pecho. Bueno, de Ecuador. ¿Cuándo volverá, mamá? Sí, sale. De Perú, Alianza Lima. Acá le falta el pase. De Argentina, Gimnasia. Veamos. Gimnasia. De Paraguay, Cerro, ¿no? Cerro, sí. De Uruguay, Danubio y Defensor. De Bolivia. ¿Dónde está? Eso es lo único que puedo ver. A ver esa chica. Pedro, platícame. Sushi. Sí. ¿Un lunes? Sí, No, pensé que sabía. Por nada, buenas noches. ¿Sabía que? Los martes siempre es el día que del puerto de Mar del Plata llega el pescado fresco. Por eso el sushi de los lunes siempre se arma con lo peorcito de la semana, el requecho. ¿No ves que siempre hay promociones de sushi los lunes? Estoy cansado, jefe, de esperar. Es el pescado bombadito que queda. Concha del pato. Por la dura buena. Ya vamos como... Ay, no puedo creer que ya vamos por 13 minutos 20 segundos del video y todavía no volvió. Ay. Ay, esas fotos solo las subo para mí, no sé si seguro. Me gusta cómo me veo. Oye, por favor. Restaurante, una estrella de calificación. No sé por qué hace tanto tonto con... No sé por qué hace tanto tonto con camarita. Tremendo del equipo del restaurante. Con camarita. No sé por qué hace tanto tonto con camarita. Servicio por arriba del promedio. Una pequeña descortesía. Oye, ¿por qué me grabas a mí? Ya te dije que no quiero que me grabes. A que algo no suceda como Espera, ¿me estoy grabando a mí mismo? Sí. la reseña, 1, 2, 3 estrellas de calificación y por ahí algunos comentarios que demeritan muchas veces el esfuerzo del restaurante. Bueno, chicos, cuando lleguemos a los 15 minutos, Por una descortesía 30 minutos de este video, lo pararemos y lo dejemos para el siguiente episodio. restaurante, el gerente, los meseros, Ok. Por favor, vuelve, ya no quiero cortar este episodio ya. Por favor, por favor, por favor. Queda un minuto. Ya están ahí, mira. Ya estoy bien, ya me estoy dando cuenta. O sea que Emily tiene bebé en su panza, ¿verdad? Ya sabía, ¿Sí o no? claro que sí sabía. ¿Mi madrinita? También. Nena, nena. No tengo idea, ella tampoco, nadie tiene idea. ¿Retoño o retoña? Nadie tiene idea.
¿Y vos qué crees que sea? No sé. Los dos me dan igual. ¿Por qué? No sé. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Nos vemos.